Kotahi kia tū tangatanga! Wairē i runga, wairē i raro! Whāno, whāno, ara mai te toki a Haumie, huia ai! kawea mai āna mate ki mua i te aroaro a te iwi, ki runga i te atamira o Awa. Ngā mate o te iwi, ngā ariki toronga kua rere, haere, haere, e rere atu rā. Tuituia ngā hapū ki te awa o Te Rangitāiki. Ki te papa whenua o te kaiwhakatare a Tīhari, ki te kāinga o Ekepi. Kia tāngaengaehia te ōhākī a ngā mātua tūpuna, e kī ana te kōrero, ko te ora o te iwi kei ngā tamariki. Nā whai anō te wero a ngā maihi i te rangi nei. Me pēnei te kōrero, ki te kore he kapa tamariki, kaua e whakaae he kapa pakeke. Ko te oranga o te iwi kei ā tātou tamariki. Kia noho pea rātou, kia whakatauākītia au i konei, mātāmuahia ā tātou tamariki. Kia noho ko rātou te mātāmua o te whakaaro, te mātāmua o ngā mahi, te mātāmua o te kaupapa, te mātāmua o te iwi. Ko te oranga o Ngāti Awa kei ā tātou tamariki. Mātāmuahia ā tātou tamariki e te ahikā, whakarongo mai, kaiwhakawā mā, tuhituhi mai, tēnā koutou, tēnā koutou, huri, tēnā tātou katoa. Whārangohia ake tēnei te toki e ka pā nei. Ka tangi te wawā i te mata o Tāne kia noho mai koe. Hei. pai rā ko Ngāti Awa te toku tātangatanga i te rā! Au! Tangoango hei tawai! Ko mutu i runga te kōrero, i raro te ahura, Wehewehe noa atu, wehewehe noa atu! Rangi Taiki! Hauhau! Hauhau! Te wā te atua! Hau! Hau! Wapuaua kotikoti, kotia i runga, kotia i raro, hou kotia, pūtoetoe, o ngā whakareanga, he momo eka, hoki atu, hoki atu, ka koroua ki aku tamariki mokopuna, mā te marae, tamahi whakamanamana, hauhautia, tātotohia au. Tātai whakapapa, takiawa hikahika, Ngāti Awa māharatia, Te Aho Tāngaengae! E te whānau, hōmai rā te pīki pakipaki whakanuia o te kapa haka! O Ngā Maihi! Kia ora koutou, kei taku taha e mōhio whānuitia ēnei tokorua engari mō te hunga kāre i te mōhio kia kōrua whakamōhio mai ki a rātou ko wai koe. Kia ora, ko Marewa Filipo tōku ingoa, huri tēnei nō Ngāti Awa. Tēnā koe. Kia ora tātou, ko Te Haupaeroa Hona tōku ingoa. Āe, pēnā ki tā Marewa. I pēhea te wairua i runga i te ātamira i te rangi nei? Tau. He wairua tau. Kua tau, i tau te kapa i te rangi nei, ka mutu ngā kapa i muri nei i te wā e whakareri ana, i tau te wairua o te katoa, nā runga i tēnā i tau te mauri. Āe. He aha ētahi o ngā kaupapa i whakatakoto ki runga i te ātamira i te rangi nei? Te kawe mai i ngā mate. Mihi atu ki a Aunty Della, koira te waiata tira, he whakanui i a ia nāna te kaupapa i toko ake. Tō mātou kuia a Titi Huia, ka mutu ā mātou mate katoa, ā, ko tētahi anō, i werohia tērā whakaaro, kia tino tautokohia ngā mahi a ngā tamariki i roto i tēnei kaupapa, kia mātāmua rātou i roto i ngā mahi katoa. Āe. E mihi ana, ā, he pātai nui ki a koe. I saw a bit of a quick outfit change. How did we pull that off? I te wā o te haka. Kātahi te trick ko tērā. Quick outfit change e te iwi, nō reira e mihi ana ki a kōrua, e mihi ana ki te hapū o Ngā Maihi, ka hoki atu ki a kōrua i runga i te atamira. Ka pai, tēnā koe, tēnā koutou.